phezu kwentaba phansi kwamafu ebukhosi ake nibheke sesilindele sithandaze imvuselelo enkulu izamanje imvuselelo enkulu winathanda suko temulale yebo enkulu iye thanda suko lwethanda suko temulale useleni manje isitsha sesifikile la liyanibona ukuthi kunento efuna ukunikela kodwa bayaniziba ziphi izitsha zokunikela ayisibiya cela ube nomusa uma la center ugadile besilokho ngeke bakwenze lutho uma eduze kwa sister ngicela thina singalasize nje usibiya manje kuzobalula just this one so that mabeqeda then I will allow you this side. Lemvuselelo yakho asinankinga vese siyidinga phathi imvuselelo kodwa ingathi ngaphushwa imali uyabona bamangaliswa ukuthi insizwa iyaphila nje ithi mama mai bamangaliswa ukuthi insizwa yoni yaphila nje
que vai